In this lesson, you'll learn everything about the vowel sound E, como en la palabra sí. Este es uno de los sonidos más tensos del inglés. E. Bajamos un poco la mandíbula, tensionamos los labios y corremos la lengua hacia adelante. E. Entonces es una vocal tensa, frontal porque corremos la lengua hacia adelante y cerrada porque casi no abrimos la boca. Y acá estamos de suerte porque este sonido es bastante parecido a la I del español. La única diferencia es que la I del español es un sonido corto, mientras que la I del inglés es uno de los 5 sonidos de vocales largos, que lo podemos ver representado por esos 2 puntos en el alfabeto fonético. I, sí, sí. Este sonido es común en palabras con doble E, como feel y need. Palabras con EA como speak y beach. Y palabras que terminan con Y. Pero en este caso el sonido va a ser corto, bastante parecido a la I del español. Family, no family. Family. Y happy, no happy. Happy. Y cuando este sonido se encuentra en una sílaba acentuada, lo escucharemos con bastante claridad. Por ejemplo, please. Y si en cambio está en una sílaba no acentuada, el sonido será más corto. Por ejemplo, money. Y nota la diferencia. Please. Y money. Y veamos más ejemplos. Repeat after me. Beach. E. Beach. Baby. E. Baby. Believe. E. Believe. Angry. E. Angry. Police. E. Police. Only. E. Only. Transforma tu inglés trabajando directamente conmigo en mi curso, donde también tendrás acceso a más de 100 videos y mucha práctica, para que al fin ganes confianza in your speaking skills. El link está en mi perfil. I'll see you there.